bod mae yna wahaniaeth rhwng rhywun yn dymuno'r pethau yma a rhywun sy'n gweithredu. Dwi'n berson sy'n angerddol dros yng ngwlad a pharhad ar iaith, ond ydych chi'n mynd y cam yna ymhellach rwsyd. Ydych chi'n meddwl fod y cyfnod ydych chi'n tyfu fyny, boddi Tryweryn, cyfnod yn arwisgo, ydych chi'n meddwl bod rheini falle hefyd wedi bod yn gyfrifol am gwneud chi'n fwy tambaeth dros y pethau yma? Yn sicr, ond mi roedd y ffaith bod Cymdeithas yr Iaith wedi cael ei ffurfio yn 1962 i ymgyrchu dros y Gymraeg a bod yn barod i dorri'r cyfraith mwyn cael statws swyddogol i'r iaith Gymraeg. Oedd hynny, wrth gwrs, yn fframion cenhedlaeth ni ac yn rhoi rhyddid i ni weithredu'n uniongyrchol. Ond oedd o'n beth naturiol unwaith eto, yn naturiol i mi ymuno â Chymdeithas yr Iaith Gymraeg. Ac am ryw 10 mlynedd rhwng canol y 60au a canol y 70au, Cymdeithas yr Iaith Gymraeg oedd yn rheoli mywyd i. Oedd o'n gyfnod cyffroes, oedd o'n gyfnod llawn helbyl a phroblemau, a teuluoedd yn cael ei rhwygo, a sawl calon yn cael ei thorri am wahanol resymau, ond mi roedd hi'n gyfnod cyffroes, hapus hefyd, ynde. A dwi'n meddwl mod i, fel nifer o bobl eraill falle, chydig yn gefnus nad oedden ni yno yn y cyfnod hwnnw, achos mi oedd o'n gyfnod o ddeffroad cenedlaethol, naethoch chi greu gymaint o newid, ond mi ddaru chi hynny wrth aberthu llawer mewn gwirionedd, achos mi fuoch chi yn y Carchar ddwywaith, yndo? Sut oedd hynny yn effeithio ar eich teulu chi? I feddwl wan bod chi'n fab i weinidog, oedd y cwbl yn gyhoeddus iawn, doeddech chi'n mynd droseddwr wrth anian, a dwi'n dychmygu bod y teulu ar y pryd yn poeni. Wel, chydig iawn o wythnosau fes i yn y Carchar, fes i yno, rhyw 2-4 weithiau am cyfnodau byr. Yn yw, mae yna eraill wedi bod yn y Carchar am llawer iawn hwy na fi. Felly, yn yw, dwi ddim eisiau rhoi fi hunan fel unrhyw un sydd wedi aberthu llawer yn yr ystyr yna. Ond, mi roedden ni'n derbyn bod Carchar yn gorfod bod yn rhan o'r broses. O ddangos yn bod ni'n teimlo go iawn dros bethau, ynddo? Be oedd ymateb eich rhieni chi i'r ffaith bod chi'n y Carchar? Dych chi'n dweud na cyfnodau byr oedden nhw, ond oedd o dal yn Carchar, Dafydd? Oedd, ac mi roedd o'n brifo rhieni, pawb oedd yn y Carchar, am ei bod nhw'n poeni, ond yn fwy na hynny, am bod pobl arall yn gallu bod yn gas iawn tuag at rieni rhai oedd yn y Carchar, yn enwedig os oeddech chi'n weinidog. Ac mi roedd dad yn cael llythyron di enw ofnadwy o erchyll a deud y gwir. Mae hwnna'n un o'r pethau casa ynglyn â mhrofiadau i fel ymgyrchydd. Oedd cael llythyron cas fel oedd yn had yn gael, ac taflu'r ffaith bod o'n weinidog yn ei wyneb o. Be ydych chi wedi magu yn yw mab yn y Carchar, Pawl, sy'n o'ch chi bregethu i ni. Yn yw, dyna'r math o beth oedd yn brifo yna. A nes i ddim gweld y llythyron yna, nes i ddefo yn gadael ni de. Ond, ydych chi'n gorfod cael cyfnodau fel yna os ydych chi eisiau newid rhywbeth sylfaenol. A dwi'n meddwl o edrych yn ôl, gallwn ni ddweud, wel, dda'n ni newid. Agweddau pobl tuag at yr iaith Gymraeg. Un o'r troion fuoch chi yn y Carchar, fuoch chi'n darllen am fych hanes chi ac o'n i'n grafu men, ond falle hefyd yn deall, bod chi wedi bod yn pendroni, mi o'n o gyfle i chi adael y Carchar yn gynnar, a chitha'n pendroni dros wneud hynny. Oedd hwnna'n yn ffactor, oeddech chi'n cael eich tynnu rhwng be oedd yn iawn ar lefel bersonol i fynd adra, a gadael y Carchar, a cefnogi'r ymgyrch a peidio stopio momentum y brotest. Ie, yn hollol, achos oedd gennau wraig a phlentyn bach, Llion, yn chydig fisoedd oed ar y pryd, ac doedd ddim yn hawdd gadael nhw a bod yn y Carchar. Ond traw ni mewn, am bod fi yn gadeirydd ar y pryd ac yn cael dipyn o sylw oherwydd y canu ac yn y blaen, mi roedd na lawer iawn o protestio'n digwydd y tu allan ac yn amlhau bob dydd, ynde. Wedyn dyma'r archesgob Cymru o bawb, Glyn Seimon yn dod i'n gweld i yn y Carchar ac dyma fo'n dweud mae yna nifer o ynadon heddwch
trwy Gymru eisiau rhoi i casglu arian a i roi o i dalu'ch dirwy chi mwyn dangos cefnogaeth i'r achos. Wel, oedd hwnna'n dipyn o ddilema. O'n i'n aros i mewn a cynnal y protestiadau yma oedd yn digwydd tu allan, neu o'n i'n derbyn arian yr ynadon ar gais yr archesgob i ddangos cefnogaeth parchusion mewn petai. Ac mi oedd hi'n ddilema. Achos oedd aros i mewn ddim yn gymaint o gosb â hynny gan wybod fod o'n cael cynhyrfu'r ymgyrchoedd tu allan. Oedd y carcharorion eraill a dweud y gwir yn eitha caredig ac eitha cefnogol. Meddwl bod fi off ym mhen, ynde? Achos bod fi yn dewis bod yn carchar, ynde? Ond yn diwedd, benderfynnes i dderbyn yr arian i dalu'r dirwy, achos oedd o'n weithred, bellgyrhaeddol, achos yn fuan iawn wedyn, mi nath yn adon eraill ddangos i cefnogaeth drwy adael pobl yn rhydd. Erbyn heddiw ta, Dafydd, be di ffocws y frwydr dros yr iaith, dych chi'n meddwl? Mi fedrwn ni fod yn nid yn fodlon, ond da ni wedi cyrraedd pwynt nawr lle dwi'n ni ddweud mae gen yr iaith Gymraeg siawns dda i fyw bywyd llawn yn y dyfodol. Chi'n meddwl? Fydd y frwydr beth droso. Byddwn ni'n gorfod brwydro. Mae tynged pob iaith leiafrifol drwy'r byd ydi cwffio amdani. Hynny yw, a dyn am yn beth drwg, a dyn am yn beth negyddol. Os da ni eisiau rhoi pwyslais arbennig ar rhywbeth rwan, ydi ennill calonnau'r pobl ifanc. A dyna, os gan ni fynd yn ôl at yma o hyd ar pêl-droed, dyna'r gwahaniaeth mawr dwi wedi gweld ydy bod cenedlaeth ifanc yn sydyn reit yn gweld canu Cymraeg yn rhan o'i bywyd nhw, yn bwysig iddyn nhw, yn golygu rhywbeth iddyn nhw, gweld i arwyr pêl-droed yn canu caneuon Cymraeg. Mae hwnna werth y byd. Dyna di'r pwyslais rwan, cael normaleiddio'r Gymraeg ymhlith pobl ifanc. Achos mae rhaid ni i gael nhw efo ni, neu fydd na ddim fori.